Anyakit din kakabsat nga gundaway nga inted ni Apo Diyos kada tayong tapno iti pa nagkakadwa tayo kada ito nga rabii nga adalen iti leksyon nga isu iti na isagana nga pag giinadalan tayo. Agadal kayo bukbukod, agadal kayo akas may isang pamilya, ket itatan agkakadwa tayo kakabsat may isang dakkel a klase, an enlarged class. Ket siyak iti facilitator, siyak iti teacher. Ket agyaman tayo agsipod ta ni Apo Diyos iti nang binbindisyon kada ito'y nga programa tayo. Ket gundaway nga rod nga ited mi iti panagyaman. Ket agyaman kami kada kayo kakabsat. Agsipod tagtultuloy nga da kayo dagiti us-usaren ni Apo Diyos nga isu iti panangi tedmet kadagiti sabsabali you share daytoy nga programa kakabsat. Da kayo tis usaren ni Apo Diyos nga instrumento tapno iti sauna ket mai sagut met kadagiti sabsabali. Ket agyaman tayo agsipod ta dayjay nga commitment ket naggapukin ni Apo Diyos kakabsat. Iti panagpatuloy tayo ket kasapulan tayo nga dawaten iti panangidalan ni Apo Diyos kada tayo babaen iti panagkararag. Agkararag tayo kakabsat. Bendito nga Diyos amami nga dakat sa dilangit. Kada ito nga oras nga naituding pinilim ama nga da kami nga anak mo ket agkakadwa, tulungan na kami. Dayjay leksyon nga isu iti kayat ni Juan nga idanon kadagiti amin nga bumasa ken agadal iti surat na iti libro na Diyos. Ket isu kuma dayjay awaten mi nga ti anak mo isu ti sagot mo tapno da kami ket isu ama iti isalakan mapakawan kadagiti basbasol mi. Kada ito'y nga oras dawaten mi iti panangidalan ti Santong Espiritum itinagan na po mesos dinawat mi digitoy. Amen. Ada tayon kakabsat iti lesson number 3 iti pagleksyonan tayo, adadalin tayo kabsat, the themes of the Gospel of John. Anya digitoy nga themes kakabsat. Anya digitoy nga isalsalaysay ni Juan nga kayat na nga idanon kada tayo. The title of lesson number 3 is Tilikudan ti Istorya ti Pauna, the backstory and the prologue. Iti paset nga mayulo kabsat ket masarakan iti Juan 1 versikulo 1 na isurat ket basaen tayo. Idi po nganay adda iti verbo ket iti verbo adda iti Diyos ket iti verbo Diyos. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Laglagipin tayo kakabsat. Manipod iti lesson number 1, lesson number 2, ken itata nga lesson number 3, I put the emphasis kadayjay nga central theme iti libro ni Juan. Kayat ni Juan kakabsat nga idanon kadagiti amamin nga agadal iti surat na nga ni Apo Jesus isu ket Dios. Anya daytoy nga likudan iti istorya. Anya daytoy nga pauna, the backstory and the prologue. Iti kayat nang ibaga kakabsat iti leksyon tayo. The eternal word, dayjay nga berbo nga da iti agnanayon.
is the eternal God. Ulit kakabsat. The eternal word, the verbo, is the eternal God. No iti pargin na dalan tayo kat eternity. Adda kakabsat iti past na, adda iti present na, adda met iti future na. Kat sakupan am amin daytoy iti biag ni Apo Jesus. Apan tayo nga rod iti lesson tayo. Umuno na. What is the past? Kuna nakakabsat ni Juan, iti Juan 1, versikul 1, ingana iti 3. Idi po nganay, ada iti verbo. Ket iti verbo, idi is ada iti Diyos. Ket ti verbo, Diyos. Amin naaramid gapuken kuana. Anya iti kahit nang ibaga ni Juan, nga adda iti naglabas. In the beginning, that is the past. No iti alalain tayo kapsat, the beginning kadaytoy alubong tayo. It was in the creation. Taapay, tatikunana ni Juan, through him, babaen ken kuana, amin nga adda napaadda. Daytoy a verbo, idi nga adda akadwana iti Diyos. Isu iti ng parswa kadagiti amin nga adda. Ulitin tayo kabsat dahil sa una ni Juan. In the beginning, idi punganay, adda iti verbo. Ket iti verbo adda iti Diyos. Ket ti verbo Diyos. Idi nga parswaen iti Diyos, daytoy alubong idi punganay. No alain nyo dayjay John chapter 1 verse 1, ket i-compare tayo kakabsat iti Genesis chapter 1 verse 1. Anya iti inrugi ni Moses kabsat. In the beginning, God. Una na jay igana kabsat ket NIV, New International Version. In the beginning, God created the heavens and the earth. Sa tay tumapan iti John chapter 1 verse 1, kuna nakakabsat ni John, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. He was with God in the beginning. Sana inbaga, through Him, babaen ken kuana, amin nga napaadda, adda. Anya iti bagbagan ni Juan kabsat. Again, the theme of John is Jesus, the Word, is God. Ta idi punganay, idi parswaen ni Apo Diyos, daytoy lubong, dagiti amin nga adda, dayjay verbo kadwa iti Diyos. Ket dayjay nga verbo akadwa iti Diyos, isu Diyos. Dayjay iti past. Kaya na nga sa kabsat, sakpay-pay nga adda, iti amin nga napaadda, addan daytoy a verbo nga isu ni Apo Jesus. No alalain tayo kakabsat, daytoy nga ibaga ni Juan. Makita tayo nga dayjay burden ni Juan. Dadailan na dayjay sursuro itata. Anya digiti sursuro. Dayjay sursuro nga ni Jesus tao laeng. Ket iti pamatim kabsat ko, iti pamatik nga isu iti inawat tayo,
babaen iti sao ni Apo Diyos. Mapatibker, tapay, daytoy nga berbo, nga isuna ni Apo Jesus, kadwa iti Ama, kadwa iti Santong Espiritu, idi a pinarsuada iti lubong. Nukit kita intay kakabsat. Again, uray pa dito debate about the triune God. No alain tayo, ito'y in the beginning. Apan tayo kang manin kabsat iti Biblia tayo niya. Ito'y Juan. Inbagana nga kadwa na daytoy a berbo. Sino tinagkadwa? Iti Diyos. Kadwa na daytoy a berbo. Ket idi nga parsuaen da iti amin nga adda. From day 1 until day 6 sa ulaan. No, alam ti Genesis chapter 1, nagsao daytoy a Diyos napaadda daydiin sa una. Kas pangarigan ko let there be light. Adda ko matawag. Insigida idi nagsao daytoy a Diyos nga nang parswa addan daydi alawag. Ngem idi makadanon dan kakabsat. Iti maikanem nga aldaw, ket parswaen da, dayjay a pinanggep da they have planned daytoy a creation. Nga adda iti maysa nga agaywan kadaytoy a parswaen da nga lubong. Parswaen da iti tao. Kunana iti Biblia kabsat, let us make men in our likeness. No alaen tayo, iti Biblia nga Ilocano, kunana kakabsat, ito'y Ilocano. Diya binasag itatay, New King James Version. No alaen tayo iti Ilocano, iti 1 verse 26. Ket ti Diyos kinunana. Anya iti baga ti Diyos? Aramiden tayo kuma iti tao akaladawan tayo. Kas kaasping tayo. Inusar iti Biblia, dayjay pronoun nga tayo, our. Iti English ket our. Ngem iti Ilocano, nalawlawag kakabsat. Dayjay English, it can not point, dayjay bilang. Okay? No, let us, kung nakumanya, agtungtungtung takabsat. No, ti katungtung ko kumak ni Elder Elmer Duldulaw. Kung Brother Elmer, anya pastor, let us go to lawag. Gapo kami sa il. Mano kami? Dua lang. Ngem kas pangarigan ket addaak iti sail. Ket itatan, katungtung ko ni Elder Elmer, intayo iti lawag. Mano kami nga agtungtungtong. Saan lang ngayon nga dududwa kakabsat? Tanudwa kami kini Elder Elmer, kunak kanyan, Brother Elmer, anya pastor, inta iti lawag. Gapu kami sa pang kami yalab, dududwa kami. Ngem iti usarek, ket intayo iti lawag. Ad-adda, wino ad-ado, ngem dua. Addan iti sabalipay akat katungtung mi kini Brother Elmer. Daytoy kakabsat ka, panakan na, dayjay triune God. In the beginning, God, manuda, addada, nga maysa nga Diyos, talo a persona. Daytoy dayjay past.
Isu ta dadalin tay kakabsat, dayjay likudan istorya, daytoy tipas. Anyamet dayjay present. Laglagi pun tayo dayjay panawin ni Juan iti bagbagana. No datayo kumaket kaduatay ni Juan, datayo iti dayjay katungtong tay ni Juan, inbagana diyan naglabas. Anya diyan naglabas nga idi punganay. Daytoy a berbo adda akaduana iti Dios. Ta daytoy a berbo isu ket Dios. No adda tayo nga katungtong tay ni Juan, the present time during the time of John, idi insurat na daytoy a libro, iti inbaga na kakabsat, iti Juan 1, versikulo 14. Ket daytoy a berbo, nagbalin alasag. Idin ang nagbalin alasag, inbaga na kakabsat, and made his dwelling among us. Ket nakikadwa kadatoy. Present time. Kunana, idi punganay, daytoy a berbo adda itjay. Ket itatan, nagbalinen akas kada tayong naglasag, ket kadwa tayo. Ket nakita tayo. Kunana, nakita tayo. Anya nakita, dayjay dayag, dayjay one and only, nga naggapu iti Ama, anapnuan iti parabor ken kinapudno. Anyan nga gundaway kanyada kapsat. It must have filled their heart with joy. Nga dayjay a Diyos, idi nang parswada iti lubong, idi punganay, itatan kadwada, makipagpagna kadakwada, ije pagturugan na, ije pagluganan da, abaluto pagluganan na, iti ar-aramidin na, isumeten iti ar-aramidin dagitoy nga adalan. Tapay, inayaban daytoy a berbo a naglasag. Isuna ni Apo Jesus. Come, follow me. Isu nga sumursurot ni Juan, sumursurot dagiti adalan. Kitkitaan da, dayjay wagas, iti panagserbi daytoy a berbo. That was the present. Anya nga met iti future. Iti Juan manen, no alaen tay kabsat, ijay kapitulo 17, iti libro ni Juan. Nagkararag ni Apo Jesus. Dagiti Bible scholars kuna dagat John chapter 17 is the longest prayer of Jesus. No alain yung kakabsat iti background na dayto. No iti John 17 ket isu iti kararag ni Apo Jesus. Iti John 14 isu di kari ni Apo Jesus iti panagsublina. Iti John 15 isu kakabsat iti panangi salaysay na maipanggep dayjay puon iti ubas. John 15. Anya dayto yung sequence. Naggapuda kakabsat ijay Jerusalem. Apanday iti dayjay kunata yung Passover. Umayan dayjay pan nakaidaton ti karnero. Umaymutin dayjay pan nakaidaton daytoy the Lamb of God.
nga kuna ni Juan Bautista. Sakbay nga maidaton, he established da kung kunatay itatan nga the Lord's Supper in body na. Intid nan da emblems nga isu iti mangiladawan da sakripisyo na. Da tinapay ket kunana. Da ito'y at tinapay isu iti bagik. Anaburak nga agpaay kada kayo. Kaninyo, you eat it. Sana'y nala de Jacopa nga napnuan kakabsat iti grapes juice. Kakunana, daytoy iti darak ang maibuyat nga agpaay kada kayo. Drink it. Idi nga nalpas na daytoy kakabsat nga panagsanta sena. Dimorda, they went to the Garden of Gethsemane. Passing through iti maysa nga kaubasan, a vineyard. Ket ijay tiyempo kakabsat nga adun digiti bunga digiti nga ubas. And he stopped. And then with his disciples, isudala, he gave John chapter 15. Adda iti visual aid. I like when Jesus teaches, he uses visual aid. He is the master teacher. Ket kunana ni Apo Jesus, siya iti pudno apuon iti ubas. Ket ti amak isu iti agtaltalon. Vine dresser and the vine. Sana inbaga, da kayo dagiti santak. And then he gave a warning. Adda iti dua a klase asantak, asanga. Umuna, dayjay sanga nga saan nga agbunga. Mikadua, dayjay sanga nga agbunga. Anya iti aramiden ti ama, kadigitoy asanga. Umuna, kadayjay saan nga agbunga, kunana ni Apo Jesus, dagiti amin asanga nga di agbunga, ikatin nanto. He will just cut it. Laglagipin tayo, they are already in the vine. Sana inbaga, ket dagitoy asanga nga agbunga, dalusan na. Tapno agbunga kumapay iti ad-ado. Sa inbaga na, dagiti da kayo, nadalusan kayo gapu iti sao nga insao kada kayo. What truth? Anyan akinapudno. Nga daytoy asao, nga insao ni Apo Jesus kada tayo. Dalusan na tayo. Kunana ni Timoteo, daytoy nga sao, tubngaren na. Daytoy nga sao, babalawin na. Daytoy nga sao, kundim na rin na. Dalusan na tayo. Tapno, agbunga tayo pa'y iti ad-ado. You see the beauty? Ket idin nga makadanon nga kakabsat iti chapter 16, kuna na digiti maudi abilbilin na kadagiti adalan, maipanggep iti panungpalan. Sa imay iti chapter 17, daytoy iti panangipakita na
iti future kadaytoy a berbo. Kuna nakabsat ni Juan. After Jesus said this, kalpasan nga inbaga ni Apo Jesus dagitoy, timangad. Kinita na ti Ama, ket nagkararag. Denggen nyo di kararag nakabsat. Father, the time has come. Glorify your Son, that your Son may glorify you. Ama ko na. Imayen iti oras. Amuyo di sa unga glorify. No alalain tayo di puntos iti panakaisalakan tayo. The past, the present, and the future. We are justified. We are being sanctified. Then we are glorified. The glorification, agapu iti Diyos. Iti dawat ng kakabsat. Ama ko na. Daytoy ket dawatek. Glorify your Son. Apay, tasika iti nangitid kenkwana. Iti authority kadagiti amin at tao. Tapno daytoy nga adda kenkwana. What is in the Son? Dayjay kunana ni Juan, eternal life biyag ngagnanayon. Now, kunana, ita, daytoy abiyag ngagnanayon. Ket panakaamuda nga sika, the only true God, ket ni Jesus nga isu ti Kristo, isu iti inbaon mo. Ama ko na, I have brought glory to you on earth. Kasano iti panangitid iti dayaw ni Apo Jesus iti Ama. Iti inbaga na, by completing the work you gave me. At dati misyon ni Apo Jesus. Dati misyon iti panangisalakan iti tao. Kuna na, by completing, dati sa nga complete, na ilipas. Saan laeng ang nailipas? It is not only finished. It is satisfactorily finished. Dahil na duma, dati kita'y apan ag board exam. Dati kita'y lately na panda nag-board exam kakabsat. Board exam for nurses, ijay para ti US and Plexo na tayo. Hindi ka nung agtetest da computer. Pagamon lang yun, nag-shut down da computer. Uri no, i-scroll na pa awanin ti rumor sa lutsod. So, nagsarden. Hindi damagin da kanya, kat kuna. The moment that computer stopped, it is telling you, you have passed. Ngayon nung kasbarigan, phase 1, tuloy. Phase 2, tuloy. Phase 3, tuloy. Kaya no, adda ko maiti 5 phases na dayjay nga exam. Kaya nakadanon ka iti ingana iti may ikalima. Urayam, dayjay ibaganto, dayjay board examiner, nupim masaka uno saan. Ngayon no, dayjay 5
kumakat sung bata, ngam nagsardengan dayjay computer, nga agited ken ka, iti saludsod, ijay pelang mikatlong. Iti ibagbaganan. You have completed, satisfied, pimasakan. Ngam iti grado ni Apo Diyos kakabsat, dayjay complete, isu ti perfect. Laglagi pen tayo. Dayjay complete, isu iti perfect. Isu nga idi nga inbagana ni Apo Jesus, inted ko iti dayaw ken kaama. Kasano? Inaramid ko by completing dayjay inted mo nga trabaho kanya. Anya dayjay nga trabaho. Dayjay umay a panangisalakan na iti managbasol a pinaraswada. Genesis chapter 3 verse 15. Naipadto nga the seed of the woman nga isuna ni Apo Jesus umay na nga isalakan iti managbasol. Idi nga inbaga na ni Apo Jesus, Ama, kuna na, I have glorified you. Inted ko iti dayaw ken kaama. Babaen iti panang kumpleto by completing the word. Ibagbagana ni Apo Jesus, Ama, dayjay inaramid ko ket 100%. Umuna, na inbaon na nga makigubat, lipasen ti gubat nga nagrugi iti langit. Ama, kumpleton, 100% naabaken dayjay kabusor. Ama, inbaon na nga isalakan ko dagiti managbasol, kumpleton, 100% na maisalakan dan. Taapay, siyak amismon iti matay iti lugar da. I will become their substitute. Tasyak, kunana ni Apo Jesus, I am the lamp. Amaamin ng kakabsat, nga inararamid da, ijedaan na tulag, is completed, perfected kini Apo Jesus. Nuutang kuma. Awan iti, dayjay kunak, awan iti pannakabalin ko abayada, dayjay utang. Ada kang kabsat dayjay parable ni Apo Jesus. Ada dayjay lalaking hanga makabayad ito utang. Jay utang nakadakkel launay. In his lifetime, he cannot pay it. Idin nga umayan kakabsat dayjay pa nagsisingir, napan, ket inbagana ka dayjay nga nakautangan ako na Master, I am very sorry I cannot pay my debt. Awan ang tipan nakabalin ko nga mangbayad. Kunana daytoy nga nakautangan daytoy nga lalaki, may kadtoy. They opened the ledger. Dayjay libro ngayon ti utang. Linukatanda dayjay nagan dayjay nga lalaki. Let's put it in the present time. Nga nagam mo, Elias Arrafanan Apo. Linukatan na. Makitam daytoy utang mo. Wen Apo ammo. Saan ko Apo nga mabayadan? Uray no anya iti ramidak. Saan ko ang mabayadan? Uray no anya iti ramidem kanya. Saan kun tulatang mabayadan Apo? Kunana dayjay nga nakautangap. Kitaem ti aramidak. Ije rabaw dayjay nga listaan ti adu ken dakkel nga utang ko. In kabil na iti 4 letters. P, A,
Paid. Sana pinirmaan. Sana inrekap. Kit kunanan ingkan. Awanin ti utang mo. Oh, what grace. Anyan a parabor. Isu nga idi nga inbaga ni Apo Jesus kakabsat. Ama, dayjay a misyon, dayjay a trabaho nga inbaon mo nga aramidek. By completing it, I give glory to your name. Sana inkararag, and now, Father, glorify me in your presence with the glory I had with you before the word began. Anya iti bagbagana na Apo Jesus, ibagbagana di insurat di Juan. Ama ko na, ikanamamit iti pamadayaw itata. Di pamadayaw nga idi nga nagkadwata sakbay anaparswa daytoy alubong. Apay nga future, wenta di kararag na, inkararag na kakabsat, iti agnanayon nga awan ti inggana. Anya dahi inadal tayo. The backstory, likodan ti istorya. Inbaga ni Juan, nga daytoy a berbo is the eternal God. Daytoy a berbo nga naglasag, nga isu ni Apo Jesus, ang nakita da nakikadwa anda, is the eternal God. Insuro ni Juan, nga daytoy a berbo, nga agnanayon a Diyos, kayat na akadwa na ka, kayat na akadwa na, kayat nang kadwa digiti amin nga insalakan na, ije pagarian, nga insagana iti ama, nga agpaay, kadagiti amin amay salakan. Daytoy a berbo comes from eternity, will last until eternity. Daytoy a berbo isu Diyos. Daytoy a berbo idi naglasag isu ni Apo Jesus. Kunana ni Ellen White, iti SDA Commentary Volume 5, page 1126. Basahin tayo kapsan. The Lord Jesus Christ, the divine Son of God, existed from eternity, a distinct person, yet one with the Father. He was the surpassing glory of heaven. He was the commander of the heavenly intelligences, and the adorning homage of the angels was received by him, as received by him as the right. This was no robbery of God. Anya iti kunana. Daytoy nga berbo, nga isu ni Apo Jesus, idi punganay, addan ijay langit. He was in heaven. Anya iti saad na, he was the commander. Ket gapu ta isu na ti commander kadigiti amin na parswa, the angels. These angels pay homage. Itid dati dayaw kenkwana. Dayawin tayo ni Apo Jesus. Gapu kenkwana, sikaken iti siyak adda iti namnama iti biyag ngagnanayon. Dayawin tayo ni Apo Jesus. Tagapu kenkwana, adda iti namnama tayo. Nga iti mabiit, agawid tayton, ije pagarian iti ama. Agkararag tayo kakabsat. Agyaman kami ama. Iti leksyon nga in ted mo kada kami. Anang panaknak
iti ayat mo kada kami. Manipod pa'y iti panang parsuwa, iti lubong. Uray pa'y iti nagbasol iti tao. Saan mo nga binaybayan, tagapu iti ayat mo. Kas kuna iti anak mo, Diyos. Kas talauna iti panagayat iti Diyos, iti lubong. Tainted na iti anak na abugbugtong. Ta sa sino man ang mamatikan ko na saan ang mapukaw, no diket at dabiyag na ngagnanayon. Agyaman kami iti sagot iti biyag ngagnanayon o Diyos. Kana kami ti pamati. Nga putputan mi asititib ker daytang asagot mo kada kami. Ikan na kami iti parabor o Diyos. Tapno ti panagbiag mi, mangted iti pamadayaw, iti napateg, ken man nakabalin amin anagan mo. Dawatek nga bendisyonam dagiti kakabsat, kadwami nga nagadal. Bendisyonam dagiti pamilyas daw Diyos. Bendisyonam dagiti iglesia nga pakikamkamenganda. Dawatin mi, nga itinasangsangay nga bendisyon, ited mo kada kami tata. Itinagan ni Apo Jesus, agyaman kami launay. Amen. Kinamen. Inggan na numay nga lawas manen kakabsat. Ay ayatin na kay na Apo Diyos. Ket ay ayatin da kayo met.